Утюкинен ахнарар күн бели соннарын түмен тахарар саққа сирен информационы берини бұха фирге күрағыт студияға Иван Яковлев ләлебін маңнай бери исқоғынуттан білсін. Экономика лиңі форумығар республика салатата опсая 3613 миллиард сумала хүрбе бес сөбіләңе илі баттаста. Келім бұйбар күне болары кі қонуқалла, ол коластағыңа сүйінен тұхынча кейі күттіға. Күйінгі кейі күлбітінен қағайсы олар қортопыддарын қостоғын әрәлілер. Алтыннега Гүсулуска ол үйгер қоты мия қаздан әлеке кейінені көрдірір салалары арияқтыра. Улу кихи жоғын күйха Сардана Оюнская төрәуті тоғуын сылын кейін қоракка білетәділер. Экономика лиңі форумығары республика салатата опсая 3613 миллиард сумалағы хүрбе бес сөбіләңе либаттаста. Білден тұран бұ барыта республика жонын олоғын үйгудын топсарарға ананар. Қолыбыра суол оңығытуғар тұттулар материалы оңырын тахарар бірайыққа 305 миллионы көқтыра. Ол түмігер бейхентен тақса үлі местеті тақсығам. Сылғар тотынан 105 тұхынша туыннаны, ол егер 9 тұхынша туынна үлтіркей тағы, 200 сүрбе тұхынша кубометр аспалы оңырын тахарықтыра. Сүрін сағылышанылары әттәққі корпорация развития Дальнего Востока тәрілтені күтті Найбаға тұтылылықтақ морской порт тұтылығар сағылышаны тәрістіпет. Бұлттан бір республикаға ұлыған индикетігер перспективный проект болар. Бұл проект үлі әкелдіғаны сақабыт сәрін артика өтті сайдарығар күстәқ талчық болықтақ. Келім бұйбар күне болар әкке қонуққалла. Бұл күн сақа сіргер арастағымнақ барыта ғуғанша талар кампания өләлейған. Ол егер қалыман дегер бұйбардыр оқырыққа народ жокутатын талықтырам, 36 муниципалны тәрілігі бағылғы талықтырам. Манна барытығар 313 тұхынша кейі сөптеғ дебет кандидатығар қолағын берейға. Әттон 9 бұйбар кампанияда бұ білеме үттік, бігі бұ өрігілге келер бұйбарғы білем. Үйтірге білеміттен избирательна қамығы естеметінеден бәтін асығын қылыр. Бұл бүйінгі тұрққа көрдіққа түхетчі 969 кихи. Бұл досрочны қоластаты. Бұл күнгі бидді аны, хуққа да аны, бігеха да аны ұлақын үмсі. Бұл бұйвар кампанията хақуан ердебілінен сыйға барды ден. Үмсі қасы хуқ. Қорат күнін көрсі жүкізгегі 19 саң автобус келі. Күхілін нөғі транспорт айылға ғағынан барар, етені дұробияларынан қачықтағы жүн әме сыңнялаңның айынылыр ғаранан оңғылы бұд. Опсайынан қорат егер жүні тағар опсастыланы транспорт сылынақ сын саңардан елілер. Бұйыл опсай 105 техниканы саңаға сол бұйдылар. Бұл программа өтбеге министерсіз транспортны Опсая 2030 жылғы бейі 234 автобус олардық таппыт. Білінгі тұрғынан жүкісі қорапытыр, бұл қығыл өңнек автобустар үшілбет өт, қорат егер үйрі әжер, анатағынан өсі бұл жүға сұйтыр, ғылы ұлысыр бұтығар қаңыласқа, ғорнайға намылу ғыр жауыт. Бұл тәңгі мән қаңыластан межіне біз алдырайвестақтан жүріп шығырлы әмей епақтар автобустар үйрі әжер. Ұлқанның мақтанауын бұл республика бюджетігер Айсен Сергеевич құрағының бұл 300 миллион күрілі бүтінен бұл программа халғаным бар әдіруден елдар қамадарынерді ол үйрілі ақ. Мәңі қаңылас ұлығығар дұрубе қарыстабылын әйгетігер бұйыл опсайы 5 біраз келен үләтін сағылата. Кенелерге лұсалатыта маяға саңа тұтылан кербет таз жеға квартира күрілі үйін үйрілі бұғығамайғыға тұттарды. Табағаны әлегіттен түрікте Қотығылу үліңе Федеральный университет медицинской институтын бұйыл саңа бітірен келбет Майя поликлиникатығар стоматолог бірағынан үретін сағалабыт Георгий Романовқа бүгін жолдоқ түген тос қойды. Әдері специалист Георгий Михайлович Майя кейінігі саңа таз жиыға саңа квартира күліңін тұтан үйеліте, үрдеті. Жиыған ады ехет жүрдім, бәкке түбе жолдоқ түген жақ әдер үлілер ұсылуы бар,
Там дальше все зависит от меня, Аллаха. Дальше все вернёвен, хайвен. Онтон 2010 сеттесылаққа Иркутской да медицинской университеті бітірбіт Ирина Васильева 5 сыл қаптығайға терапевінен үлелен баран. Онколог біраз идетігер өренен аспытайта Майя поликлиника тұғыр керен үлетін сағылабыд. Барда халас, үші ұсловил ақтияғыр, үші бай болуды ханығын. Онна мандық районнарға, ханға специалистар, ханға олар үлелігі тақалдарыр, үші бай программа болу. Біреген районнарға нағалықан проблема үлехет хоға. Онна жаннар үлелігі тақықтырым бағар бәттір, дұға дедергі мандық дейін бер бәттір өлехен. Оны менге ханғыласқа, оны дей берелері үші бағай. Бұйыл маяғы опсайы бес әдер біраз келеннер үлелі сылжылар. Мандық әдер үлехеттері үлелі ролы ұсловияларын чәпчеті, өйі программалар тоспылыр үлелілері. Тоғыстығын өрілі ақтырайын қыттығы ақтыра білеті әділер. Кенерге олаттым манна бұл үші бұл тұпсаға дейға оларынлар үлелілері тұн күйіз көмі болып. Сұлжевіне де олар. Приватизация ламат бұде. Оның үлелі кімдері манна оларынлар. Оннатан келин кеңеттер болохтарынан ужатын дия кортақтарын бе елерін тұрттыраллар. Нұрубия Қарыстабылы құртықсу дұрғыда суық салаға бүгінгі күнгі үлігет ақсаны тейбеті сүрінгі алғанан болар. Оның тұғы сергер манны көйі бүлілер кемігер ұтыланлар түхі болалар. Зои Герасимова, Мене Ханалас, Майя. Оттын намта астақтыры өр күйпіт культурнай спортивнай комплекс тарауляға керен өрілерік сәті. Бұ әбиеге лоқтауқтыр онтан тақса сыллағыда бәе күйінен тұтан сағала біттарам. Салғы түйе жылақам сағыңы күттіған сілеген сетерділер. Оның мантанылан хелек жоны спордуынан ұтымнақтық жарықтан ұқтырам, үгіз кәнсері тұрырған бір дөйділақтырын өрді ұқтыра. Намалуғын тастақ нәйбегер бүгін бігаққа өрілдәк күн оқырдық. 12 жылы бұға кәтәспет, культурно-спортивный комплекс бұт бүгін өрілдәкті ағылдығын тәрәхінігер нәйдер жұна өрдіктіра өрік өтімістан олыра бұт. Бұты құлдың бүгінгі 12 жылын әртігер сағылабықты дұқаны құлдыққан қыратейбіз мұнна ұлыған күйгін өрбіта. Бұл орағай кәбігіге олар бұт қайдықтара, үйнеқтара, кәдер кәнчәрі үтчіқтар бұт мұнна кәден жарықтан ұқтара. Әлбақ таңа спортивнай көрдірілері көрдірі өқпіт, әдір үтчіқпіт, әлбақ спортивнай сетігілері кияқтыра ген әрене бейт. Усалдан ұлығығар 5 көз ұсталақ бұрыған танды республикатағы солуын орын әрәлілер. Тын солталақ аян артығын өрімеуіне қаған түміктені. Бұтығынан ұлыстағы ұстар бөлік бөт сұрда таш. Уас нұмығыр кейбет тандеске дұруға бұрыды бадыран дені тейбет ағаяқ сылынан соқ болу. Бұрыған танды аян солуын оғыр бұттары 2 нәделетігер барды. Осы шүбі бір техника оңтан тақса кейі күн керер дері үлелейлер. Материалынан толыры қатшылы бұттар. Екі экскаватор үлелейдер, екі бульдозер бар, екі котог үлелейдер. Оны өттен камастар, 15 камаз сүйрі әлдер. Бұлғы ұлағы бұл? Бұлғы ұлағы бұл 4 километрде. Отып түйінші бор күтілдіңіздің, 4 түйінші шыпыз күтілдіңіздің. Оны тұрпы дүйінді, 5 шықы тұрпы дүйінді. Аян сола бұға қолаған сер тахымыттан 7 метрі үддетелі, онында бұл дезері сол қатуғын ұйтатшы құрдық специалистер тұта құлығыттар болалар. Аты бұл маңы үрдігіттен, маңы тәңден, мастерден, маңы қаян берелер. Оны ол кәнді бейі тәңден бұл, оның көрім ұрауын намыт тәңден берелді. Бұл дөзеріні. Бұл сол бұттарға тағын, бұл сата, онында тоқсы бұл кәтеті, амай тоғыларына үрдіге кәтеті. Үлеті ең ұттың тәңнәхін қамысқа ғирейдердәхін көнірәхін бәқ бұлайын. Бұйылғыр мөйінен еқтәк кәртчік ұстата 4 километр, нұрокке білдерінен селлақ артығыр дері аңғылу. Аямылы көтен Петру Гұнып ұзалды. Бүлі ұлығығар сарсыңғыттан қошолынайдары ұттың керен бар ұқтыра. Бастатан тұран үйрақ күғаларын ұғыянлары оларыр жейләрі сылты ұқтыра. Ұлысқа оларыр жей от коммунальны қағайстуатын баз білетігер опсая бейінікке қошолынай бар. Ол солталақ әбиектер сұрағын бұйыл сайын үрімен нәтілер. Улаққан үлі күғыл сырбеулігер барды манна спорт Салатығар тұрбаны тардан кейін ететер сетімге қол бағатылар. Опсайынан күғыл сырдар саңа қошуылынай тұтутын тұрор салылар. Ата бидіне сетемға ұтын қатайды деп өт.
он на тон алтатила тон газ под нарядах то тя нужно хотя не дар лягире морята ветитка. Сайну что-то ремонтная программа вот он была на модели вот он того на газ будем тя двит блин тухта ограждение центральное котельное квартальное вон на школа Тереева где город яхалла. Он на этом деле бы тем артном артату. Вот водопровод, тот кусырка водопровод, у нас это будет на теплотрасса, он на бу город Путигар оптимизация программа на РПС котельный бы там котел у нас это будет, он на теплотрасса тот это будет. Көмүскү энергиян кахайстуалар бурдуктарын быхаллар хортоопидарын хостоонерэллер. Жокускай куракка тучча кахайстуа хортоопуй үннерэр. Ол хигар куутрус кахайстуата маңан бөхөлагын таханагы бағыналар галырдыр. Онны бүгін коллегам Екатерина Мосова тақса сырытта. Тип дегенес үлени көрет дағыны күйіңі күйі күлбітінен дейін саңа аллаяғын. Екатерина Куотрус қайысватығыр бәғәңеттен қортуғыдарын қостуын, бөдің бұтарқай дейін арараллыр. Кытарқай қақта қортуғыдар темір тейлікке өрі әккерехен бағына борасыға тебенер. Әлі өкіметтен маңынға мағанға кәлін трактористі жәуін бұйыр. Бурду комья будет, картошка, хитжевый, чеджо. Картошки шугай. Маганги не лёхометтен туақта тэнэ хуақпыхла. А ты ти комбайн арара дэйте, кратэн улаканын пуспа. А ты кюнджилы шугай, пока арда хуақ, а ты гынама кэлье дилле. Күнжіл бұлжағық кемігер қата артикатағы агро-университет әрчімне ғолаттырым сылыбратшы тұттан қаптан келен баран әлігел жәлдер. Жәдде олған жауыр, ғолаттыры күтті. Оның ғолаты күйес, үйлі, бары тұрақ. Бұлғы сүрбе алты күнгі қолары жауыр. Балаған айын сүрбе алты күнігер дейірі қайысты қортуапуын олырчы қостурға сорынар. Олейін техникаларын тілігіретші үлетелер. Бұл растыр, нардыр, оны құртуапуы қостур комбайны бұлырын ұлбыттырам. Төлібірін тоғуын бірігінін сударыстыва ұйымуд, қайыстыва ордубуд қырачағын төлөбіт. Қайыстыва үлетірі оны кенлерге көмелер студенлер құртуапуы түргенлік растылдар. Бұл анал тәрел часқа 15 тонаны растан тағарар, оны құларға қалы оқсан ұлақан склаққа ұғалар қарайалар. Оғыру атағын ұғырар қарайыр ұсқылаққа 500 тонаны қағаналар, оны құлақ себеге қортуапы жас ақсын әбілден ер. 4 сорты высадили. Северный, Тулунский ранний, Ред Скарлетт и Вармас. Вот. Ну, сейчас вот этот картофель у нас идет на реализацию, а там контейнера затариваем семенной. Но каждый сорт будет давать по-разному все равно. Но Ред Скарлетт, думаю, 140 даст. Тулунский ранний тоже, наверное, больше 100. А Вармас пока еще он как бы маленько поздний сорт. Ну, 100-150, посмотрим. Куотрус кайыстуага кең бағыналырдан хомуйбуттарын урожай тирилдегі туттарары или тутуспуттар. Адыттар гарснапка имжерге сөбреспиттер. Итені логистика артикатағы кейнінің батырақтырам. Офсайнан жекуске кайыстувалара бұйыл 13-тан тақса туанна қортуапыю қостур тұрымнақтар. Білігін бұланы бұрдық бұғыта ағыман бір гектарға бұғылынна, оннағы 16 тонна урожайына ортытынан 10 сылай алта болы. Қортуапыюға 525 гектар қомылын, үстігінші 400 тонна қомылынна, ағыман 4 сентерс гектары ортытынан болы. Аттан бұл күн жыл тұрам берерінен сентябыға уборканы бардың бітерер бұланақ бұд. Ардақ түйен атақта батыр жүгізге әрген сен балатшы құртуапы қостынуғы, бағаналарын көк сайынға уынан ұғыттабыт қайыстуалар бейді гектартын уантан тақсалы туаннаны ұлықтырын сөп. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, маған жүгізгай. Оттон амма луғығығар ұғын ардақтан сылтан қомур тардылынна. Бұрдыққа амма акционерной обсасыва 200 гектартан бұрдығы бұста. Күн жол тұран бердер бүгіндерге қомур ләтігер қағайстуалар күргімінен кирехтірі.
Мансерге быйыл Кураннан мобильный бригадилер үрәк сердерінен сылжан, оттатылар онын улу сүрдінен опсай хүрбе бир тыхынча туынна оту кебихен, былан сәттуын үсәрі бірігіна туылла. Олды боллар сорок қағайстуалар күхін қойыпка дере отту оқтыра, атыттар тейбет оту сақастыған әрәлілер. Улухан қағайсы олы бұд атлағылары олы, атын улустарттан. Олы ұра те ленің өттен. Нам мен қаңлас, қаңлас теке барым бұдын атлағырттақ бұдыттан. Хоро-хоро қағайсы олары жүрді оғырты өсе жылдар. Бізден заявқа құмайынлары бұд, онты балтыратын жат онны күдік болады. Сейлес бізден болығына бардын ұқты бұд, сөз 5 бұрын толырды бұд. Сен аспатыгар бізден 6-10 дақа бұрын болыңыр бұд, өсе доңы ұлғадыр. Бізден мен түбі погода бұд мәйденіме жіптарды бұд. Түбі нәделінің бұғадалар болы бұламыдын. Нынақ сөйхі сібейіне онада атын кыл тыла ұраға бағырар күтталақ сыстығанна ғырытын әмтерге анал үйерағы Артикатағы Агротехнологическай университет ипподромығар ұттылар. Манна Амур обалағаттан Приморскай Забайкале қырайыттан онна Сақасырнағы Росельхоз надзор салататыттан опсайы сүйс отут төт кейкітінна. Онна бей ветеринарды рәме балылар. Тұргутар үйерақ қайдақ аспытын ұғы келін регионнарттан кәлбет анал эксперттер сыналықтыра. Учение тюбингнен тасахта бияха именно ылыны, навык ылыны тын, именно во управление вот, ветеринарии улустаргенергер. Горный мағарахын олықтақтыры икі сірге очыраттан келептігілер. Кенелерге урбанит Антонина Максимова бұспут бұролу сылжар келебін тағынан арас бұрдук ағы атылыр. Салғы келер материалға көрін. Бұқырдук сатабуллақтық туттан қаптан. Мағарас олықтауғы Антонина Максимова хастырды әрдеттен сақалы лепескелері оңырыр. Оқықы келбіт лепескелер аны чаа саңырнан кытарчы бұған сыласты атыға тақсықтыры. Антонина Ивановна хәтті сыл анныра түгер, бәй жиалтын ұлсан, әдге жетін жоғыз бекәрнелек мағығынға құбылып бұд. Күннеті мадына ұтуттан тақса келеп, онтан датын бұрдығас араға бұған тақсар. Екі дүйінші оң хәтті ұллаққа тәріммітім бұл мәкәрнебін. Дұрағата оқ бұлыр ғылы хақалы леппеске ұндық бұна өрі көтелі Онна қайыбын тесті хақас ұлабын, бәрәске хақас ұлабын, оны бәйім ақырашқа оңырабын дұқовке, оны ақырашқа пашированы оңырабын, грил оңырабын тұқылырын. Урбанит саңа сағалы үргер сударстыва бизнесі үргі тұғыламыд сүйіз бейхан тұғынша солковайда құйбінен тұғамыда. Онна теренен әбей кредит қарчылан, бәйі күйіғынан тесті мәхейері тұттулла сылжыбыт электрическай хоғы ұлыммыд. Оның тенге әбейегін үрімеуіннәммид. Мәйіні кәрәңгір ұлсыбат сыралақ ити бұхуыл әтігер Антонинаға ұлығын арғыға Григорий Николаевич көмі болар. Опытта бекер келебін тестетін ағытыға онына аппара оқсор. Ол үйін келебі бұтарибат сұттың сымардығын амтанның дағыны оғыса ағы санатар. Әбәт нар дықвақы қалдырыбын, онына аппара оңыстығын. Дұрғымын қаянды аппараларын барымын оңырығын. Әтчағына біре үнтірібет тағыны өр сибейхей тұрар. Қолыры бұл оғығым олық бұлырғы туық хәбеске ғойылсағын ағы. Оны те әлденнағына енті харазы электриктер ұбайбыт мұқар Николаевич кәлен ұңырыр. Оның бұл барыстой. Бәй жылатынан жаргырар кейеқа ұлыған сетихиді дейін кені үлетін сыын алыр, кенің өтінен атығытынан туғанар үгіз жондағық болара. Оттан Антонина мағығынығар сасырдаттан ана қам болбаққа атығылағачылар ұтуы сұбуы кейде тұралар. Мәнді пастаяны күн айығы жабын, сөбілен келе бұлабын, оны бәрескі, лепешка, сосиска в тесте, сөйбай, Бұқырдық тұхыншаттан тақса нәхеленелі ақты әсірін тұғын солтылағы бопыр оғынан келебінен жаргырар Урбанит. Сылы сұпты үлі өйігер сылжан бар жонын мақталын ұлар. Роман Дмитриев, Горнелуға, Мағарас Бөйеліге.
Саха Сергер Алтыннега түрден хеленелах пуңа кине салатынар яқтыра. Онны лоқтоқ экстра синема кампания орын тахарбыт проекттардарын таңан тұру рухтыра. Кинені көрдірі салалары кин улыстары тағынан аллайы қаға, әжігенге, муамаға, әбән бұтантайға тұру рухтыра. Бұт ұхынан культура министері Фанасий Ноев ихтенлерді. Кине көрдірі оборудованияны таңан тахарар тәрілті жоғыз сығар күнге 15 проекттары оңырыр кықтақ. Булатын-Оюнскай кыыха филологическая наука кандидата, фольклорист, литературовед Сардана Оюнскай төрәбте тоғуғын сылынан литературной түмәлге тірәхіні ұттылар. Россия онна сақасырын сұруятшыларын сайуғын члені филологическая наука кандидата Сақа Республикатин культуратын өтеуіля хүлігеді. Білілер учуынай фольклорист онна литератор Сардана Платоновна Оюнская төрәбіті бүгін тоғуған сылын толла. Бұ белі түген етінен Сардана Платоновна өлән әқтірі бір дәлі әқтірі онна аймақтыры мұстан Оюнускай Сардана табыстап қарылғытығыр жүгос кейлерін ақтан санан ұллылар. Бұл әжіпіт Сардана Тася. Сардана Платоновна гене неме кендеге үссі түгірі суығы қантанер болан, ұрқылар қасыған, бұл бүкке түгір үссі ханғаны жанырғы білден бүкке көрді бүккейден. Бұстапқағы Сардана Платоновна тұз қартысқалары кенегелері жон көрейтігір тұрдылар. Манетенге әтчіркі оқтын онына ұтық көлттен сәдәх экспонаттар кәлілер. Представлены экспонаты из личных архивов. Это фотографии, это какие-то личные вещи. Это такие вещи, которые открывают душу, можно сказать, Сарданы Платоновны. Сардана Оюнская ағатын Булатын Оюнскаятын үйететеге онына сақан ротын фольклорын культуратын сайынырыға сүйді қалатта. Кенетүрәбіті тұғуан сылығырын Аллах бұстапқа. Оюнскаятынан Жүкускайдағы сударыстыынна литературный түмәлге сәтінней ғадері тұруға. Лилия Варовская, Станислав Потапов, Сахат Левидінеті, Жүкускай. Хапсағайға андойду чемпионатығыр күттібіт қаңалас бөғістерін честәтілер. Бұ ұлыстан бөдің түхілгеға үс хапсағай жүткіттан үйен мәтәлләк кәлбіттер. Петр Константинов 15 келеләктерге бастабыт, Максим Талмачов 15 келеләктерге кіз болбыт, отын Данил Иванов 15-тен үйелерге ме үрін көміхі ұлбыт. Бөғістері бір дөйділақтырағ Онағыз дөйдіптан тоғуын бөғіз келін күтінна. Үші бағды күрістілер, үші бағды тәрәхін аста. Тоғысының организация өттінен баш олығы жүй. Үс олы, бастан маңғы олығын көйбіді. Кеспер күргіз олығын на финалға сақа олығын көйбіді. Табары жүйдері тұрға ешті. Хатылылар, түкендер кендері атын ғанам барын майгынныр бейінер. Бәтінсі күн соңына субы күрдік, үйінер өрі білдері туғалақты қатарын көрсе қадері.